Уызӕр хорз. Абон у зӕрдӕвӕрӕны 35-ӕм бон. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны афӕдзы рӕсугъддӕр афонтӕй иу уалдзӕг. Уӕдӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сӕрды райдианмӕ дӕр. Йӕ фыццаг бон сбӕрӕг кӕндзыстӕм сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Кӕстӕртӕ сты нӕ сомбоны ныфсытӕ, уыдонӕй бирӕтӕ абон дӕр сӕ курдиатӕй тӕмӕнтӕ калынц ӕмӕ Ирыстоны ном алы горӕтты хъусын кӕнынц. Иу ахӕм сфӕлдыстадон къорды минӕвӕрттимӕ нын чысыл фӕстӕдӕр уыдзӕн фембӕлд, стӕй ма хурхӕтӕны фыццаг фыццӕгӕм бон къӕлиндары нысангонд у куыд ӕхсыры ӕппӕтдунеон бон. Ӕмӕ мах дӕр не мкусджытимӕ сфӕнд кодтам изӕры рады фӕлгӕты аныхас кӕнын ӕхсыримӕ баст фарстатыл. Ӕрбахуыдтам ӕхсыры хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст чи дары, стӕй дзы алыхуызон продукци чи уадзы, уыцы адӕммӕ. Уыдон та сты Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон цӕстдарды управленийы хистӕр специалист Гогаты Алик, паддзахадон ветеринарон дохтыр Дзанӕгаты Мӕхӕмӕт ӕмӕ ӕхсыры куыстгӕнӕг амалхъом адӕймаг Абайты Алан. Уе зӕр хорз. Уе зӕртӕ хорз. Разӕгъгӕ, ацы фембӕлдӕн ӕфсон ис. Чи зоны, зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу, фӕлӕ цы рцыд, уый ӕрцыд. Ӕрӕджы социалон хызӕгты апарахат ис хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны фермеры ӕхсыры продукцийы антибиотиктӕ кӕй сбӕрӕг кодтой, уый тыххӕй. Амалхъом адӕймаг йӕ фосы дзӕбӕх кодта цӕстыты низӕй ӕмӕ сын лӕвӕрдта карз хостӕ. Йӕ хъомты дых нӕ ныууагъта, ӕхсыр та уӕй кодта, афтӕмӕй зианхӕссӕг продукци бахӕццӕ фӕлхасгӕнӕгмӕ. Ахӕм цауты фӕстӕ фарст сӕвзӕрд, чи ӕмӕ куыд бӕрӕг кӕны ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ фыццаг дзуапдӕттӕг уыдзӕнис Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы кусӕг Алик ӕмӕ дӕумӕ фарст куыд сбӕрӕг кӕнут уӕддӕр, цӕмӕй ахӕм цаутӕ ма рцӕуа ӕмӕ куыд ӕрцыдис уӕвгӕ та? Алы мӕй дӕр исӕм ӕхсырӕй пробӕтӕ. Афтид ӕхсырӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕхсырӕй кӕй кӕнынц, уыцы хӕринӕгтӕй. Дзидзайӕ, кӕсагӕй, мыд, ӕйчытӕ, алцыдӕр хъӕууонхӕдзарадон цы дӕтты, уыдон. Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ кӕй кой скодтай, ӕхсыры пробӕйы разындис антибиотик ӕмӕ Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ дзы хъуамӕ ма уа. Хъуамӕ дзы ма уа ӕхсыры мидӕг. Ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ уый сымах сбӕрӕг кодтат, нӕ? Мах сӕрвитӕм нӕ лабораторитӕм, кӕцытӕ сты Кӕсӕг-Балхъары референтный центр кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ нӕ продукци уырдӕм рвитӕм, афтид мах нӕ, фӕлӕ нӕ сыхаг республикӕты дӕр. Ӕмӕ сӕ уым бӕрӕг кӕнынц. Уым ис нырыккон лаборатори. Алцыдӕр дзы ис фӕстаг чи у аппаратурӕ, йӕ уыдонӕй. Ома нырыккондӕр домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, сымах сӕрмагондӕй ӕхсырӕй райстат ӕмӕ йӕ арвыстат бӕрӕг кӕнынмӕ, уый тыххӕй фермер йӕхӕдӕг зыдта ӕви йӕ нӕ фӕзоны? Хъыгагӕн, фермертӕ сӕхӕдӕг, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц зонгӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ кӕнынц, фӕлӕ хъуамӕ къӕрцхъусдӕр уой уыцы хъуыддаджы мидӕг. Ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр куы кӕсиккой уыцы хабӕрттӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уаид. Мах дӕр се ппӕтыл не ххӕссӕм ӕнӕхъӕн республикӕйыл, фӕлӕ нӕ бон куыд у нӕ пълантӕм гӕсгӕ, афтӕ кусӕм мах дӕр. Ома алы фермер ветеринар нӕу, Мӕхӕмӕт, ӕвӕццӕгӕн ам мӕ фарст дӕумӕ уыдзӕнис. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ паддзахад ӕххуыс кӕны ӕмӕ бирӕ адӕм систы фермертӕ, нӕ? Бирӕтӕ кӕнынц фосы куыст. Ӕмӕ ма зӕгъ, се ппӕтмӕ ис ветеринарон дохтыр ӕви хонгӕ ӕрбакӕнынц? Ӕртӕккӕ рӕстӕджы куыд загътат, афтӕ Лада, паддзахад тынг ӕххуыс кӕны, цӕмӕй фосдарын хабар фӕрӕвдздӕр уа, уый тыххӕй фос ӕлхӕнынмӕ грантты дӕттынц. Ӕмӕ ну, рӕстӕгӕй мӕнӕ Гогайы фырт куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ се ппӕтмӕ уыйас фӕлтӕрддзинад нӕй, уыйас дӕсныдзинад нӕй, исынц хӕрзмыггаг фос, ӕмӕ уымӕ уӕлдай лӕмбынӕгӕй кӕсын хъӕуы. Ер алы фермер Мӕ дӕр ис сӕрмагонд бардзырд, договор дохтыримӕ, паддзахадон дохтыримӕ. Уал нырма фидӕн рӕстӕджы частный практикӕ дӕр уыдзӕн раззаг дӕр паддзахадты куыд уой, афтӕ. Фӕлӕ уал нырма паддзахадон дохтыртӕ ӕмӕ уыдон сӕм кӕсынц, дзӕбӕхдӕр сын сӕ кӕнынц, сӕ фос хъыгагӕн вӕййы, уӕлдайдӕр куы ныззайынц стуртӕ, уыцы рӕстӕджы дзы вӕййы дзӕбӕхгӕнӕн хъехъой, ахӕм фӕздоны низтӕй дӕр. Ӕмӕ уымӕ дӕр тынг лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы, цӕмӕй хос радтай, скӕнай фосӕн судзинтӕ, уколтӕ уырыссагау. Уый тыххӕй хъуамӕ стуры уӕззонӕй, суанг ыл цал азы цӕуы, уый дӕр, цӕмӕй ма фӕрӕдийа, уый тыххӕй. Мӕ афтӕ рауайы ӕмӕ фӕрӕдийын байдайы, ӕмӕ йын гӕрбирӕ скӕнын байдайы, цы мбӕлы, уымӕй. Барӕй нӕ, фӕлӕ афтӕ рауайы ӕмӕ уымӕ лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы ӕмӕ уый зонынц, паддзахад дӕр ӕй зонынц ӕмӕ уый тыххӕй йӕм ӕркаст цӕуы ӕхсыры хъӕддзинадмӕ, цӕмӕй уыцы рӕдыдтӕ ма уа, уый тыххӕй. Вӕййы ахӕм уавӕры бахауынц. Уый иу, фӕлӕ зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ цы цау кой кӕнӕм, уым фермер, чи зоны, ӕмӕ дӕрддзӕф лӕууы, куы ссӕуы ӕмӕ цӕуы, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтаид, хъомты уколтӕ, прививкӕтӕ нӕ, уыдон сын кӕнынц ӕмӕ ӕхсыр дуцынц. Уымӕн уӕвгӕ гӕнӕн ис, цӕмӕй фермер йӕхӕдӕг ма зона, ветеринар дохтыр ын хъуамӕ ма бацамона, куыд кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы. Уӕвгӕ та иугӕр скодтой прививкӕ, уӕд цас рӕстӕг нӕй уыцы ӕхсырӕй пайда кӕнӕн? Фермер дзуапп фосӕн дӕтты, цы зынаргъ фос райста, хӕрзмыггаг фос уыдонӕн. Ӕмӕ хъуамӕ зона, куыдӕй дзӕбӕх кӕнынц. Фӕлӕ афтӕ рауайы мӕ куыст бирӕ и, фосмӕ ӕнцон кусӕн нӕу. Ӕмӕ чи зоны мӕ йӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ ракодта, уыйас лӕмбынӕг ӕркӕсынмӕ ахӕм уавӕр уыдаид. Ӕмӕ афтӕ вӕййы. Уымӕй дарддӕр ма зӕгъын, ма йӕм бафтауын уый у, ӕмӕ химикон препараттӕ дӕр фосӕн кӕнынц, кӕнынц кӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ тугнизы ныхмӕ. Уӕдӕ холлагимӕ дӕр бахауын байдайы, модӕттӕм дӕр лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Ну, ӕртӕккӕйы рӕстӕджы нӕм Хуыцауӕн табу, нырма нӕма разынд ахӕм цау, фӕлӕ уым дӕр цӕмӕй уыцы фарстайы дӕр цӕмӕй кӕсой тыххӕй. Фермер ӕмӕ фӕлхасгӕнӕджы хсӕн ис мӕнӕ сты Аланы хуызӕн амалхъом адӕм, кӕцытӕ ӕхсырӕй кӕнынц продукци. Алан, дӕуӕн дӕ ӕхсыры продукци у зындгонд. Ды дӕ къух бавӕрдтай, хӕрзхъӕддзинад кӕй нӕ февзӕрдӕр уыдзӕн, уый та дыл ноджы фылдӕр хӕстӕ ӕвӕры фӕлхасгӕнӕджы размӕ. Зӕгъ-ма, гӕнӕн ис ӕмӕ мӕнӕ ахӕм фермер зианхӕссӕг чи схонӕм ӕй нӕ, уымӕй райстай ӕхсыр ӕмӕ йӕ нӕ бамбӕрстай, ӕхсырӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад нӕ бӕззы, адӕмӕн зиан хӕссы, уый? Махӕн нӕхимӕ махмӕ фос нӕй, фӕлӕ мах кусӕм мӕнӕ Ирыстоны цы фермертӕй, уыдонимӕ кусӕм. Нӕм дыууӕ лабораторийы. Стӕй нӕм ахуыргонд специалисттӕй. Фӕлӕ нӕ оборудование чи сты, нӕ, уыдон сты мӕнӕ Алик кӕмӕй зӕгъы, мӕнӕ федералон центр нӕ. Ӕрма ахъуыды кӕнут, уым тыхджын, тыхджын оборудование, цӕмӕй зонат. Мӕнӕ махӕн уыйбӕрц тыхджын оборудование у. Махмӕ сты тестытӕ. Ӕмӕ нӕ, зӕгъгӕ, ӕхсыры баластой, уӕд нын тест скодтой лабораторийы. Мӕ куы нӕ равдиса, ахӕм случайтӕ вӕййы, афтӕ нӕ зӕгъын мӕ нӕ вӕййын байдайы. Вӕййы, фӕлӕ уыцы хсыр фӕстӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕуын байдайы. Фермерӕн йӕхицӕн? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр, мах ӕй никуы райсдзыстӕм. Мӕ канд мӕнӕ антибиотикты тыххӕй нӕ, фӕлӕ дзы уым бирӕ хъӕндзинӕдтӕ вӕййын байдайы. Суанг дӕр ма мӕнӕ ӕхсыр уӕларты лавӕрын байдайынц, ӕмӕ дзы мыййаг исты тӕф куы цӕуа, мӕнӕ афтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ Уый ма фос хъуамӕ сыгъдӕгдӕр уа, цӕмӕй. Уӕдӕ, уӕдӕ, бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕй ма махӕн ахӕм афтӕ гӕнӕн нӕй, мӕнӕ афтӕ мӕнӕ уый райстам, мӕнӕ ӕхсыр ме производство махтам. Ахӕм дзы уый уый дзы гӕнӕн нӕй. Уый, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр тӕссаг у, мӕнӕ хӕдзары чи кӕны цыхтытӕ ӕмӕ сӕ чи уӕй кӕны, уыдонимӕ та уӕд куыд? Ӕрма уый фӕстӕ ма мын афтӕ, ӕз дӕр ӕй мӕнӕ интернетӕй базыдтон, нӕ ацы хабӕрттӕ мӕ ма мӕ Наликимӕ дӕр ныхас кодтон, зӕгъын, чи у, куыд у, цы у. Мӕ ма дзы ахӕм хабар дӕр и, мӕ. Иуӕй-иу, мӕнӕ уыцы лабораторийы чи у, мӕнӕ Нальчикы чи у, уый ӕппӕтӕй тыхджындӕр лаборатори, мӕнӕ Цӕгат Кавказы? Цӕгат Кавказы, хо. Мӕ сӕ оборудованиетӕ сты по несколько десятков миллионов рублей, там по 50, по 60. Ну, уже мӕнӕ нырыккон оборудование сӕм ӕртӕккӕ. Мӕ уыдон йӕ бон уымӕ сбӕрӕг кӕнон. Мӕнӕ кӕд ын ӕрдӕг азы размӕ дӕр скодтой, нӕ, уӕддӕр йӕ бон уымӕ сбӕрӕг кӕнон. Херын, ой, мӕнӕ Аликимӕ бирӕ фӕныхас кодтам, де мӕнӕ афтӕ куыд и гӕнӕнмӕ. Мӕгӕр уыцы лабораторимӕ цӕмӕй дӕ ӕхсыр бахӕссай ӕмӕ сбӕрӕг кӕнай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы хца бафидын дӕр. Нӕмӕнгӕй дӕр. О, нӕмӕнгӕй дӕр. Стӕй уӕ зынаргъ сты. Иу, иу проба кӕныс, дӕр сӕм уӕрӕх фӕласын пайда. Ну, мӕнмӕ, мӕнмӕ дӕр вӕййы цыдӕр... Гуырысходзинад, ӕвӕццӕгӕн. Спорный моменттӕ мӕм вӕййы, мӕнӕ, допустим, мӕ жанр, давай тӕрхон скӕнӕм дӕлӕ уыцы лабораторийы, зӕгъгӕ. Мӕ мах дӕр ахӕссын байдайӕм, мах дӕр сӕраттын байдайӕм. Мӕ иу проба кӕны иу от трех до семи тысяч рублей где-то, ну, в зависимости. Ома ахӕм лаборатори республикӕйы куы уайт, уӕд ма дзы хца кусӕн дӕр ис. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕ уырдӕм дунетӕ ласынц. Мӕ канд ӕхсыр нӕ ласынц, фӕлӕ уым ӕппӕт дӕр ласынц, суанг холлагы онг дӕр, суанг мӕнӕ зӕххон алистӕ дӕр, алцы дӕр кӕнынц. Уӕдӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ бабӕрӕг кодта иу ӕхсыры куыстгӕнӕн завод ӕмӕ бакӕсӕм йӕ ӕрмӕгмӕ ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Куыстуат «Березка» кусы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныр дыууын азы дӕргъы уадзынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕхсыр, ахсынц ирон цыхт. Ис сӕм сӕхи фосдарӕн бынат дӕр. Сӕ продукцийӕ ифтонг кӕнынц республикӕйы дуканитӕ. Стурвос сӕм 400 сӕрӕй фылдӕр ис. Алы сӕрӕн дӕр дзы ис сӕрмагонд паспорт. Цы хсыр ӕрдуцынц, уымӕ лӕмбынӕг цӕстдард вӕййы. Комбинат перерабатывал до 10 тонн. Раздӕр нӕм хи хъуццытӕ нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ куыстам ласгӕ ӕхсыримӕ. Бакуыстам-иу иу 10 тоннӕйы бӕрц, фӕлӕ уыцы куысты бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ уыд. Ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад уыд хуыздӕрхъуаг. Ӕмӕ уӕд ӕрцыдыстӕм хи хомагимӕ кусыны хъуыдымӕ. 2008 азы республикӕмӕ баластой 330 сӕры. Уыдысты французаг мыггаг Монбельярд, зӕгъгӕ. Фӕстӕдӕр фӕфылдӕр сты. Ацы фосы мыггагӕн тынг хорз у Цӕгат Ирыстоны климат. Ярды славятся свои... Ацы стурвосы мыггаг хъуыстгонд у. Се хсыры сойы процент у бӕрзонд, уымӕ гӕсгӕ дзы рауайынц хорз цыхтытӕ. Ацы куыстуаты ӕхсыры куыст кӕнынц бӕстон. Хойрагӕй райдай ӕмӕ цӕттӕ продукци уӕй кӕнынӕй фӕу. Ис сӕм сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Хӕрзхъӕд ӕхсырӕн аргъ кӕнынц канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Ӕхсырӕн уӕймӕ бацӕттӕ кӕныны размӕ скӕнынц лабораторон иртӕстытӕ. Главное, чтобы животное было здоровое. Фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй хъуг рынчын ма уа. Уый тыххӕй фос ӕдзухдӕр бӕрӕг кӕны нӕ ветеринар. Бар куы ратты, уӕд сӕ аппараттӕй дуцын райдайӕм. Фильтрты фӕрцы ӕхсыр сыгъдӕгӕй бахауы уазалгӕнӕнмӕ. Уый фӕстӕ ӕхсыр ӕрбаласынц комбинатмӕ. Ам дӕр та йын скӕнӕм лабораторон иртӕстытӕ. Сбӕрӕг кӕнӕм ӕхсыры физикон-химион хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ йӕ туагдзинад. Бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз куы вӕййынц, уӕд ӕхсыримӕ ис фадат дарддӕр кусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсыры куыст ӕнцон нӕу. Завод ӕнтыстджынӕй дзӕвгар азы фӕллой кӕны. Сӕ базарад азӕй-азмӕ уӕрӕхдӕр кӕны. Сӕ продукци та фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны бирӕ дуканиты. Ӕлборты Алисӕ, Къодзаты Зауырбег, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Бузныг Алисӕйӕн. Алик, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ загътай, фӕласӕм ӕхсырны, дарддӕр мӕнӕ херсы адӕймаг закъон фехӕлдта, уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр кусын уӕ хъӕудзӕнис, Алан, куыд? Визы фылдӕр домдзысты? Нӕ, мӕнӕ уый, уый у сигнал к тому, чтобы, ну, гыццыл... Къӕрцхъусдӕр уат. О, цӕмӕй фӕкорздӕр кӕнӕм мӕнӕ я имею в виду требования. Хуыздӕр каст цӕмӕй цӕуа. О, хуыздӕр каст цӕмӕй цӕуа. Ӕнӕуи та ныртӕккӕ нӕ республикӕйы хӕдӕг ӕхсырӕй фсады ма нӕм уӕддӕр баласынц? Ер махмӕ лӕууӕм арӕнтыл дӕр ӕмӕ ласынц Уӕрӕсемӕ Сомихӕй, Иранӕй, Белоруссийӕ, Туркӕй. Ӕмӕ ер ацы азы мидӕг райстам 100 иу сӕдӕмӕ 16 пробӕйы. Мӕ уым дӕр авд пробӕйы ссардтам сӕ ну, хуыздӕр хъуаг чи хъуамӕ ахӕм. Ӕмӕ сӕ уӕд цы фӕкӕнут уыцы ӕхсыры продукттӕ? Уыцы Чи сӕ ӕрбаласта, уыдонӕн Мӕскуыйы усиленный лабораторный контроль хуыйны. Мӕ сын уый сӕвӕрынц, мӕ ма дыккаг хатт куы ласа Уӕрӕсемӕ кӕцыфӕнды границӕйыл дӕр, уӕд сӕ исынц 10 пробӕйы алы посты дӕр границӕтыл. Цалмӕ ссыгъдӕг уа, уӕдмӕ. Уый ӕрмӕст ӕхсыры йӕ продукцийы цы кӕнцуй? Цы ӕрбаластой мӕ кӕм ссардтой хъӕндзинӕдтӕ, уыцы продукцийы 10 пробӕйы хъуамӕ сисой фӕстӕмӕ ногӕй. Цалынмӕ ссыгъдӕг уа, уӕдмӕ мидӕмӕ нӕ уадзынц. Ӕрдӕбон загътай, зӕгъӕм, иу хъугӕн кӕнынц прививкӕтӕ, нӕ, Мӕхӕмӕт, уӕд уыцы ӕхсыр хъугӕн уыдис йӕ аиуварсӕй кӕнын нӕ, цӕмӕй иннӕ ӕхсыримӕ иу ма кӕна. Уый раст хъуыды у? Фӕййы ма фӕрынчын вӕййынц стуртӕй дӕр, уый дӕр организм у мӕ. Фыццагдӕр кӕсын хъӕуы, цӕмӕй йын цы мбӕлы, уымӕй фылдӕр конд ма рцӕуа, стурӕн цы мбӕлы, йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ, уымӕй конддӕр ма рцӕуа. Уымӕй дарддӕр алы хосӕн дӕр нотаци, инструкци ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куы скӕнай, уӕд дын иу афтӕ вӕййы, ӕмӕ иу цалдӕр боны ӕхсырӕн уӕйгӕнынмӕ, науӕд мӕнӕ ӕрвитӕн нӕй заводтӕм. Фӕлӕ йын ис лыстӕг фосӕн раттын, молодняккӕн раттын, хӕдзарады мидӕг цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй. Иомӕ лӕмбынӕг кӕнын, кӕсын, лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Уымӕй дарддӕр тӕккӕ мӕнӕ сӕрд райдыдта ӕмӕ арӕх хур дӕ бонмӕ куыд загътон, афтӕ тугниз, чихир кӕй хонынц, уый Мӕнӕ куыддӕр хур ма тынгдӕр ӕрбатӕвд уа, мӕнӕ уже цалдӕр боны, уӕд фӕтынгдӕр уыдзӕн, фӕкарздӕр уыдзӕн ис. Уымӕй уӕлдай ма цӕстыты низ, ерӕй мӕнӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй уым дӕр мӕнӕ кӕм ссардтам антибиотиктӕ, тетрациклин, уым куыд мӕнӕ Сельхознадзор куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ маз цӕстыты мазӕй дзӕбӕх кодта, ӕмӕ уым тетрациклинимӕ дзы, видимо, гӕр айсӕрстой цӕстытӕ, чи зоны ма ӕгӕр арӕхдӕр, цӕмӕй тагъддӕр ацӕуой тыххӕй, низ бамбарӕн нӕй. Ӕмӕ Йодоммӕ дӕр кӕсын хъӕуы лӕмбынӕгдӕр, фосы дохтыртимӕ кӕддӕриддӕр сӕ афӕрсын хъӕуы, куыд раст бакӕнӕм, куыд хуыздӕр уыдзӕни, Уый тыххӕй мӕ заинаг фосыл дӕр уым дӕр ограничение существует в применении вот этих препаратов уырыссагау зӕгъдзынӕн. Алик, ӕрдӕбон нӕ фембӕлды размӕ, ацы студимӕ ӕрбацӕуыны размӕ загътай, кӕй уын ис пълан ӕвӕрд, бӕрӕг кӕнут ӕхсыр. Уыцы пъланы тыххӕй зонынц фермертӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕм фӕндзӕм хурхӕтӕн мӕйы фӕндзӕм бон ӕрбацӕудзыстут, мӕ райсдзыстут ӕхсырӕй бӕрӕг кӕнынмӕ цавӕрдӕр ӕрмӕг? Уыцы пълан нӕ зонынц. Мах нӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕнӕм, фылдӕр куыст кӕм цӕуы, фылдӕр уыдонмӕ. Мӕнӕ базӕтӕй дӕр исӕм, дуканитӕй дӕр исӕм, сӕхӕдӕг чи кусы, куыст чи кӕны, уыдонӕй, цӕмӕй афтид иутӕм афтӕ куыннӕ уа, мӕнӕ иутӕ исынц мӕ исынц, зӕгъгӕ. Мониторинг хуыйны. Мӕ мониторинг иууылдӕр республикӕ дзы куыд хауа мониторингы мӕ ӕмткӕй райсгӕ бӕрӕг куыд уа, цы хӕрынц нӕ адӕм ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, уый тыххӕй. Иу мӕнӕ мӕнӕ лӕгӕй зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнын байдайы, мӕн алыккын хӕссын, фӕлӕ не хсӕ дӕр арвитын байдайынц, бацӕуынц ме магазинӕй райсын байдайынц ме, афтӕ ме арвитын байдайынц. Фӕлӕ Абайты Алан йӕ къух ӕрвӕрдта ӕмӕ ӕппындӕр тӕссаг ницӕмӕй у. Уый тыххӕй лӕг йӕхицӕн хъуамӕ знаг куыд уа, лӕг йӕхицӕн. Ӕз уыйбӕрц дуне фыдӕбон бакодтам, нӕ цӕмӕй мӕн уыцы производство сывӕрӕм. Стӕй уӕд нӕ авгыл дӕр фыстизӕг качество гарантирует. Дзырд радта ирон лӕгмӕ хъуамӕ сыххӕст. Бузныг уын, хорз уаид ӕппӕт фермертӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕниккой ӕмӕ сӕ фосы дзӕбӕх кӕнгӕйӕ адӕмыл дӕр куы тыхсиккой, уӕд. Сымахӕн бузныг, уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг арвитут, махмӕ та сымахимӕ телевизормӕ кӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг уазджытӕ. Лада, иу ныхас ма. Нӕ дам рӕдиуы лӕг нӕ, кӕцы ницы кусы, уый. Фӕлӕ гыццыл лӕг фыдӕбон куы кӕна ӕмӕ дзы гыццыл рӕдыдтӕ куы уа, уӕд уымӕн дӕр ницы у ӕппындӕр. Уӕд ын бабыхсӕн ис. Ӕнӕмӕнгӕй. Хорз, уӕдӕ ныр та рӕстӕг рекламӕйӕн. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕры рад ӕмӕ нӕм уазӕгуаты ис ирон доктор Айболит Дзуццаты Зауырбег. Зауыр, ардӕм дӕм цӕй тыххӕй фӕдзырдтам, уый дын зынгонд у, стӕй дӕ адӕм доктор Айболит цӕмӕ хонынц, уый дӕр зоныс, уый тыххӕй мӕ ды дӕ мӕнӕ зӕрдиагӕй сырдтыл чи ауды, ахӕм адӕймаг. Ӕрхӕрзӕрӕджы та социалон хызӕгты бакастыстӕм, ӕрцыдис ахӕм цау, ӕмӕ арсы лӕппыны Бӕлвырдӕй нӕма зон, мӕхӕдӕг дӕр дын ныртӕккӕ сбӕлвырд кӕндзынӕн, машинӕйы скъуырдта ӕви йыл ӕндӕр цавӕрдӕр зиан ӕрцыдис ӕмӕ та ссардтой дӕу, ныртӕккӕ уыцы арсы лӕппын ис дӕумӕ ӕмӕ йӕ дзӕбӕх кӕныс. Бӕлвырддӕр ма ын радзур, цы рцыдис ӕмӕ арсы лӕппынӕн ныртӕккӕ йӕ уавӕр куыд у? 4 боны размӕ мӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой нӕ кусджытӕ, мӕнӕ, дам, фӕндагыл арсы лӕппын ссардтой, фӕндагмӕ, дам, йӕхӕдӕг рабырди. Ну, адӕм фӕлмӕнзӕрдӕтӕ не сты ӕмӕ адӕм афтӕ ӕнхъӕлдтой, ома мӕнӕ ӕххуысмӕ йӕхӕдӕг рабырди. Цӕгӕй та афтӕ ӕз уыцы бынат зонын ӕмӕ дзы фӕндаггонди хъӕдӕй. Мӕ ну, сырдӕн ӕнцондӕр кӕм у, уым цӕуы йӕхӕдӕг дӕр уым быры. Ӕнцондӕр уыцы фӕндагыл бырынди мӕ афтӕ рауади мӕ машинӕты фӕндагмӕ рабырыди. Момонд ӕрбадзырдтой, мӕнӕ арс, арсы лӕппын ис, мӕ йын цы кӕнӕм, Ридомӕ йӕ аласӕм. Уымы же не раласут. Дӕ телефон та дын куыд ссарынц? Нӕхи кусджытӕ уыдысты, заповедник кусджытӕ уыдысты. Фыццаг заповедник кусджытӕ ма дзырдтой. Не уӕд уыдон ӕрбаластой ӕмӕ нывтӕм гӕсгӕ, стӕй мӕхӕдӕг фыццаг куы федтон, уӕд ӕнхъӕлдтам ӕхст у уый. Йӕ сӕрӕй калди туг, стӕй хъуыны астӕутӕй иу хуынкъ нӕ зынди. Мӕ фыццаг изӕр хъотон ӕхст у. Мӕ цы зӕгъын хъӕуы, тынг смӕсты дӕн. Ома кӕйдӕр къух йӕ къух систа нӕ цӕрӕг? О, фондз мӕйттӕм нӕма цӕуы. Гыццыл арс лӕппын ӕмӕ хъотон чидӕрӕй марынмӕ хъавыди. Махӕн сырдӕй дӕр пайда ницы скӕндзӕн, значит, чидӕр мӕнӕ хуынджылӕгӕй ӕхста. Ахӕм хъуыдытӕ мӕм уыди. Мо дыккаг бон йӕ къӕхтӕ нӕ куыстой. Куы ӕрбаластой, йӕ къӕхтӕ, йӕ фӕстаг къӕхтӕ нӕ куыстой. Мо дыккаг бон ветеринартимӕ баныхас кодтон Михайловскийы. Уырдӕм ӕй аластам. Рентген ну, бафынӕй кӕнын кодтам, рентген скодтам, рентген равдыста, иу стӕг дӕр дзы саст нӕ уыди. Йӕ органтӕ дӕр ӕнӕхъӕн. Единственное, ну, йӕ сӕр ын хуынкъ кӕм уыди, йӕ хъуынтӕ алвыдтой, мӕм бӕлвырд ӕркастыстӕм. Мод рабӕрӕг, хӕсты фӕдтӕ уыдысты уый. Ма цӕй хӕст уыдис? Нал арсы. Нал арс? Нал арс, о. Ӕртӕккӕ ӕрстӕн сӕ хъазӕн рӕстӕг у. Мӕ сыл арс лӕппынимӕ куы уа, уӕд дӕм, ну, уӕд нӕ хъаздзӕн. Мӕ нӕлтӕ та ӕнцондӕр ну лӕппын амарын. Мӕ лӕппын куы амара, уӕд сыл арс цалдӕр бон фӕстӕ хъазын байдайы. Ну, ӕрдз у. Дарддӕр цы зӕгъон, уый мӕм нал ис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн афтӕ нал сыл сӕ размӕ фӕци мӕ афтӕ ахӕм митӕ бакодта. Мӕ арс рацыдис куыддӕрты фӕндагмӕ, нӕ? О, маргӕ нӕ кодта, фӕлӕ ӕрхӕцыд, йӕ сӕрыл куыд ӕрхӕцыди, афтӕ йын йӕ сӕрыстӕг гыццыл басаста. Мӕ ныр йӕ магъзӕй хъыгдаргӕ кӕны. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы куыст кӕнут, куыд ӕй дзӕбӕх кӕнут, стӕй тагъд рӕстӕг слӕудзӕн йӕ къӕхтыл? Нӕхи дохтыртӕн хостӕ рафыстой. Мой дӕр йӕхимӕ хӕстӕг нӕ уадза, стӕй хос нӕ хӕры. Кӕм цӕуа хӕстӕг, уӕд йӕхи ппары размӕ, йӕ дынджыр дзӕмбытимӕ, уый зӕгъгӕ, иу цӕф дыл ауади, уӕд дӕм хорз нал фӕкӕсдзӕн. Ма уӕд куыд дӕхицӕн нӕ тӕрс? Богдур тӕрсын, се мбӕхсын. Мӕ уӕд мӕскуыйаг зонгӕтӕ мын ветеринартӕм уыдонмӕ дӕр ныффыстон. Мӕм уыдон дзуапп радтой, исӕй уколтӕ кӕнын. Ну, загътой мын, внутривенный капельницӕйтӕ бӕргӕ хорз уайд кӕнын, фӕлӕ нӕ уадзы, ахӕмӕн ничи скӕндзӕн. Уӕдӕй фынӕй кӕнын хъӕуы алхатт дӕр наркоз дӕттын, ӕд наркоз та сын нӕй кӕнӕн. Зауыр, зӕгъ-ма, ды иунӕгӕй архайыс ӕви дын ис ӕххуысгӕнджытӕ? Уый тыххӕй ма иу сырд сдзӕбӕх кӕнынӕн дӕр хӕрдзтӕ бирӕ хъӕуы, ӕрцал хосы ранымадтай, рентгентӕ. Исты чи дӕм фӕкӕсы, ахӕм ӕмцӕдисонтӕ чи у демӕ? Куы мӕм ӕрбах... Ну, цыдӕр ӕхцайы муртӕ мӕм уыди, уӕд фыццаг зылды фаг. Алы бон хъӕудзӕн тӕккӕ уколтӕ кӕнын, уӕдӕ хӕргӕ дӕр бирӕ кӕндзӕн тӕккӕ фӕткъуыйы зӕгъай, кӕрдойы, сӕнӕфсирӕй. Кӕд зӕрдау лӕгмӕ уыйбӕрц кӕм и, ӕмӕ интернеты. Сит ауагътон, фӕкӕсут мӕм. Мӕ адӕм хорз сты, мӕм чи халсартӕ ласын байдыдта, чи дыргътӕ, чи мӕм ӕхцайӕ фӕкасти. Мӕ хосты фаг тӕккӕ сымбырд кодтон, стӕй мын ювалер фидар кӕнынтӕ хъуыди. Арсӕн мын цӕттӕ нӕ уыдысты, хъуамӕ писец цардаид. Мӕ уыцы бон райсомӕй уже писец бакодтон, писецмӕ бацӕттӕ кодтон. Мӕ арс куы рбаластой, уӕд ӕвиппайды ам скӕнон, алы писецы бынаты бакодтон, зӕронд бынаты. Мӕ абон ныппырх кодта. Мӕ кӕд бон дыууӕ бон фаг уа уыцы бынат. Ома, ӕртӕккӕ дӕм ис ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хӕстӕгдӕр бонтӕн ӕххуысы нӕ фӕрӕзтӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын, чи зоны, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕртӕккӕ хъуыды кӕнынц, куыдӕй дӕм фӕкӕсой, куыд? Ӕхцайы ӕххуыс мӕ ӕртӕккӕ уыйбӕрц нал хъӕуы. Ӕхца мӕ хъуыди фыццаг бонтӕ хостӕн, стӕй валер материалтӕ балхӕнынмӕ, цӕмӕй валер саразон. Абон сӕ балхӕдтон, абон ӕй аразын байдыдтон, райсомӕй фӕуыдзынӕн. Уӕдӕ хостӕ дӕр балхӕдтон. Нырма фылдӕр хъӕудзӕн дыргъӕй, халсарӕй фӕкӕсын, творогӕй, ахӕм ӕххуыс. Мӕнӕ гыццыл раздӕр нӕ программӕйы уыдис Абайты Алан, ӕвӕццӕгӕн, зиан хъуыдис, мӕ къӕдорӕй дӕм фӕкастаид. Мӕ цавӕр зӕрдӕ ӕвӕрыс, арсӕн йӕ къахыл кӕд слӕудзӕнис? Тынг зын фарста у. Дыууӕ-ӕртӕ боны ӕви мӕйтӕ? Тынг зын фарста у. Кӕйдӕр загъдауӕй, кӕд уколтӕ кӕн бауадза хицӕн, уӕд ис гӕнӕн мӕ къуыримӕ къуыри, дыууӕ къуыри, уӕд йӕхимӕ рцӕуа. Кӕд нӕ бауадза, уӕд ын кӕйдӕр загъдау, дӕр куыд зӕгъон. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бауадза, уый тыххӕй мӕрдӕбон мӕнӕ экраныл дӕр федтам йӕ цӕстытӕ. Куыд ӕй бамбӕрстон, йӕ магъзӕй куы фӕхъыгдар йӕ уыцы рыст, уӕд ӕвиппайды смӕсты вӕййы. Рабон дӕр мӕм ӕрбадзырдтой, как материалтыл ӕлхӕнынмӕ ацыдтӕн. Хӕдзарӕй дзурынц мӕ, дам, дӕр сыррай, бӕсты, дам, рӕмудзы. Вот фӕстӕмӕ аздӕхтӕн цыдтӕн мӕ цӕгӕдӕр, йӕ бынат ныппырх кодта. Видимо, виппайтин афтӕ куы сриссы, уӕд. Мах иугӕр цӕрӕгойты кой кӕнӕм, уӕд ма махмӕ ис хи ист видеоӕрмӕг. Систой йӕ Дзӕуджыхъӕуы Пушкинский уынджы дыккӕгӕм хӕдзары цӕрджытӕ. Сӕ кӕрты ӕрӕджы ӕрцард Хъилхъус. Ӕрбацыд сӕм йӕхӕдӕг. Ис ыл рӕхыс дӕр ӕмӕ, чи зоны, кӕйдӕр хӕдзары цӕрӕгой у. Фӕлӕ уал ныр цалдӕр боны йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн кӕрты кӕрдӕгыл ривӕд кӕны. Ныр зӕгъӕн ис, ӕмӕ хӕдзары цӕрджытӕ фӕстауӕрц кӕндзысты се хцатӕ, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ мӕнӕ газонокосилкӕ кӕй хонынц, уый сӕ ӕлхӕнын уӕддӕр нал хъӕудзӕн, чи зоны ма. Фӕлӕ ма сын уыимӕ сӕ бӕлӕстӕ дӕр ӕхсӕды дидинджытӕм дӕр чи зоны тагъд бацӕудзӕн. Уыимӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ хӕдзары цӕрджытӕ сты зӕрдӕхӕлар, дон дӕр ын рахӕссынц, ома нӕ йӕ атардтой, уый хорз хъуыддаг у. Ныртӕккӕ та йӕ кӕд исти уыны ацы хӕрӕджы ӕмӕ йӕ дзы базыдта, уый йӕ хӕдзары цӕрӕгой у, уӕд табуафси Пушкинский дыууӕ дыккӕгӕм хӕдзар Б уырдӕм бацӕут ӕмӕ хӕрӕджы ракӕнут. Зауыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хӕрӕг тӕргайгӕнаг у? Кӕддӕр загъта, мӕхӕдӕг хӕрджытӕ никуы дардтон, фӕлӕ чингуытӕм гӕсгӕ, кинотӕм гӕсгӕ зӕгъдзынӕн, у тӕргайгӕнӕг. Ома, уымӕн гӕнӕн уыдаид, ӕмӕ хӕрӕг смӕсты йӕ хицаумӕ ӕмӕ рацыдис мӕн дӕр бынат йӕхицӕн ссардта. Нӕ, уымӕ уыйбӕрц нӕ уырны. Ну, тӕккӕ хӕрджытӕ бӕхтӕ фылдӕр куыд дарынц. Ауадз ӕй, куы нӕ дӕ хъӕуа, уӕд ӕй ауадз ӕмӕ нӕ фесӕфдзӕн. Кӕм горӕты мидӕг. Кӕм мусортӕ хӕрдзӕн, кӕм кӕрдӕджыты муртӕ ӕмбырд кӕндзӕн, уый тыххӕй мӕ уӕд ын хӕринаг дӕттын нӕ хъӕуы, йӕ бын хафын нӕ хъӕуы. Бирӕтӕ ӕртӕккӕ ахӕм фос афтӕ, афтӕ фӕдарынц. Ома дзӕгъӕлӕй равдыстам, йӕ хицауӕй йӕхӕдӕг рауагъта ӕмӕ хуыздӕр бынат ссардта хӕрӕг. Ис гӕнӕн мӕ мӕнӕ ауагъта. Ну, зоны, фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзӕн. Ӕрбацӕудзӕн, ома... Йӕхӕдӕг ӕрбацӕудзӕн фӕстӕмӕ. Фӕнды дард куы ацӕуа, уӕддӕр нӕ фесӕфдзӕн. Афтӕ дарддӕр нӕ ацӕудзӕн, фӕлӕ ӕрбацӕудзӕн, ӕнӕмӕнг ӕрбацӕудзӕн фӕстӕмӕ, хӕдзар ссардзӕн. Бузныг дын, Зауыр, дӕ хуызӕн адӕмы фӕрцы а дуне кӕны рӕсугъддӕр ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цы фӕндтӕ дӕм ис, уыдон дӕ къухы куыд бафтой ӕмӕ нӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыд ӕрбарвитай видеоӕрмӕг мӕнӕ цы арсмӕ зилыс, уый йӕ къахыл слӕууыдис, зӕгъгӕ, мӕ гӕсгӕ дӕу тынг, се ппӕтӕй тынгдӕр дӕу фӕнды. Стыр бузныг дын. Уӕдӕ рекламӕ ма бакӕсӕм мах та ӕмӕ та нӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг уазджытӕ. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕры рад ӕмӕ ӕхсызгонӕй ныхас кӕнӕм национ культурӕ ӕмӕ фольклорон ӕппӕтадӕмон дыууадӕсӕм конкурс «Душа народа моего» уӕлахиздзаутимӕ. Сфӕлдыстадон ерыс уыд Железноводскы, архайдтой дзы Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Уыдонимӕ уыд адӕмон кӕфтыты ансамбль «Беслӕн». Йӕ разамонӕг у нӕ республикӕйы адӕмон артист Дудиаты Олег. Абон у нӕ студийы уазӕг ӕмӕ ма йемӕ сты йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Хъазиаты Диана, Хъазиты ӕмӕ Беруаты Алан. Уый зӕр хорз. Изӕр хорз. Раджы, мӕнӕ куыд загътон, дӕ бон афтӕмӕй сымах уыдыстут цымыдисаг ерысы, кафты ерысы, афтӕ йӕ зӕгъӕм, нӕ? Уырдӕм куыд ахӕццӕ стут ӕмӕ уӕхи куыд равдыстат, уый тыххӕй дӕр зӕгъын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ сымах иу нӕ, фӕлӕ дыууӕ номинацийы уӕлахиздзаутӕ систут? О, уырдӕм куыд куыд ацыдыстӕм, уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ уыдыстӕм ахӕм кафты симд ӕвӕрдтой, ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм уыди. Уый мӕнӕ Балтайы кой кӕныс? Балтай, о, Балтайы кафдыстӕм. Мӕ стӕй уым уыцы симд куы фӕци, уӕд нӕ управленийы, культурӕйы управленийы хицау Хуыгаты Батрадз чи у, уый нын афтӕ загъта, ацы кафджытӕ, дам, хъуамӕ ацӕуой конкурсмӕ, Железноводскмӕ. Йемӕ зонг, куыд зӕгъай, афтӕ. Мӕн ын баххуыс кодта администраци, автобусӕй, хӕринагӕй. Хӕринаг дӕр нын ахӕм нӕм и Тавитаты Тавитов Олег, зӕгъгӕ. Уый нын йӕхи номӕй скодта сывӕллӕттӕн. Вот. Ӕмӕ уырдыгӕй ацыдыстӕм Железноводскмӕ дыууӕ кафтимӕ Симд ӕмӕ Горский. Ома, сывӕллӕттӕ цыфӕнды рӕстӕг дӕр, кӕдӕмфӕнды дӕр цӕттӕ сты. Цӕттӕ сты. Валлай, хсӕз сахатыл рацыдыстӕм. Мӕ Беслӕнӕй райдтой. Суанг Железноводцмӕ кодтой кафгӕ заргӕ. Балтай нӕ бафӕлладыстут кафынӕй? Уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Балтай? Тынг. Балтай дӕр, Железноводск дӕр. Балтай кафт цӕмӕй хицӕн кодта? Ома сымах сахуыр стут сценӕйы, ӕмраст пъол, Балтай та? Балтай та уыди ӕрдз. Балтай та уыди ӕрдз, кӕрдӕг. Ну, зын дзы уыди, зын дзы уыди, уый тыххӕй мӕ раст нӕу. Кӕрдӕг ма кӕм дзыхъхъ, кӕм къуыпп мӕ тыххӕй, фӕлӕ сӕхи дзӕбӕх равдысты. Олег, арӕх феппӕлыс дӕ хъомылгӕнинӕгтӕй? Нӕ. Дӕхицӕй та дын-иу арӕх ӕппӕлдысты? Дӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр райдыдтай гыццылӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уӕдӕ мӕхицӕй дӕр мын никуы ппӕлдысты. Мӕ, ну, фӕзӕгъынц сын афтӕ иуӕй-иу хатт, фӕлӕ афтӕ арӕх нӕ. Мӕн уыцы сӕхицӕн Мӕнӕ раст цыма уӕ цурынӕй, афтӕ ма мын ӕргомӕй зӕгъут, йе стырдӕр ӕппӕлыны ныхас цы вӕййы? Молодец. Ӕндӕр ницы, нӕ? Алан, ды та? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, Дудиаты Олег афтӕ фӕкӕны, ӕппӕлгӕ нӕ фӕкӕны. Мӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, как-то мотивирует, мотиваци нын дӕтты, ӕмӕ ерын куы зӕгъа, молодец, уӕд уже сывӕллон чи у, йӕхи уӕлӕмӕ сисы, ома ӕз мӕнӕ уже уӕлӕмӕ сдӕн, уже жо кафын зонын. Фӕлӕ Олег та йӕхи подходӕм и йӕ сывӕллӕттӕм. Арӕх йӕ кӕфтытӕм ын ӕвӕццӕгӕн уӕ цӕст фӕдарут, нӕ йӕхӕдӕг дӕр ансамбль Алан уыдис солист. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ уӕ сымахӕй искӕй фӕнды дарддӕр йӕ цард кафтимӕ сбӕттын, ома профессионалон ӕмвӕзадмӕ куыд рацӕуа? Мӕ зӕрдӕ уыди, фӕлӕ ӕз сывӕллон ермӕ мӕхи ӕндӕр аив хъуыддагыл цӕттӕ кодтон. Цымӕ цы у? Ну, Сусӕггаг? О. Диана, ды та? Мӕнӕн дӕр афтӕ сусӕггаг у. Нымайы хъӕр кӕныс ды дӕр. Уӕдӕ ӕр Железноводск нӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хи арӕвдз кодтат ӕмӕ аздыстут сфӕлдыстадон ерысмӕ. Ӕр иу хъуыддаг у ӕмдыхӕй иумӕ рацӕуын кафын нӕ ӕрдзы хъӕбысы, иннӕ хъуыддаг та ерысы бацӕуын. Цавӕр хӕстӕ уын сӕвӕрдта уӕ разамонӕг уӕ размӕ? Ну, нӕ разамонӕг нын загъта, ацы конкурсы хъуамӕ мах бацахсӕм бынӕттӕ. Хъуамӕ нӕ ницӕйӕн хъуамӕ ма баззайӕм. Ӕмӕ мах куыд стӕм нӕ ансамбль, куыд нӕ кафӕм. уӕддӕр мах нӕхи зонӕм, кафгӕ дзӕбӕх кӕнӕм тынг. Как, куыд ӕй зӕгъон, растдӕр нӕ хъуыддагмӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Зӕрдиагӕй. Зӕрдиагӕй, о. Уӕхицӕн дзы хӕлӕрттӕ скодтат? Ну, о, скодтам. Уым Железноводский тынг, тынг рӕсугъд уыди. Кафт, кафт куы фестӕм, уӕд нӕ ансамблӕй аздыстӕм, агулят кодтам. Тезгъо кодтат, О, федтат. тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ныхасӕй. Олег, сывӕллӕтты афтӕ куы раласыс, уӕд уӕвгӕ сӕ арӕх раласыс, зоннӕй цавӕрдӕр фестивальты ма архайдтат ӕмӕ уым дӕр уӕлахиздзаутӕ уыдыстут. Ӕмӕ уӕд коммӕгӕс вӕййынц? Уӕд, уӕд сын сӕм афтӕ нӕ фӕкӕсын, мӕнӕ раздӕр куыд уыди. Адон ӕндӕр сты. Алы аз сывӕллӕттӕ куыддӕр ивынц. Мӕ Ма уыимӕ ды дӕр ивыс, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, о, ӕмбаргӕ сты уже, ну, фембарынц, цы сӕ хъӕуы, сӕхи хъуамӕ куыд дарой. Ну, фӕзӕгъынц сын, фӕлӕ уӕддӕр семӕ нал вӕййын. Уым дӕр Железноводскомӕ уыди сын рӕстӕг, мӕ зӕгъын, мӕнӕ уын ацы рӕстӕг, ма цӕут, ма баулӕфут, баксут, фенут, адӕмы дӕр фенут, сывӕллӕтты дӕр фенут. Уым бирӕ адӕм уыди, бирӕ сывӕллӕттӕ дзы уыди, мӕ махеттӕ ма Ӕрдонӕй дӕр уыди ансамбльтӕ, Ӕрдонӕй дӕр ма? Кӕмдӕр хъусынгӕнинаг афтӕ бӕлвырд нал хъуыды кӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе алы горӕттӕй ӕвдай ранӕй цыма ӕрбацыдысты. Тынг бирӕ уыдысты. Махӕй афтӕ сӕ куы нымайай, уӕд сӕдӕйӕ фылдӕр. Тынг бирӕ. Ӕртӕ блоккы дзы уыди. Райстат дыууӕ номинацийы уӕлахиздзаутӕ стут нӕ уыцы номинацитӕ цы сты, загътай? Симдӕн. Симд хуыздӕр акафдыстӕм мӕ Горский кафт. Зӕгъ-ма, гъер ом цал къорды уыдис, уыдоны кӕфтытӕ алкӕмӕн дӕр йӕ кафт йӕ зӕрдӕмӕ хорз цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ цыма симд ӕмӕ хонгӕйӕн ӕмбал нӕй. Симд ӕмӕ хон, симд ӕмӕ хонгӕйӕн ӕмбал никуы уыдзӕн. Мӕ никӕддӕр уыди. Уый у мӕ мнение мӕ тыххӕй. Иу фестивалы, уый бирӕ азты размӕ уыдис, иу 20 азы размӕ Сталинград, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ Волгоград, уым уыдис Уӕлахизы 60 азы кадӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ дзы архайдта нӕ бӕстӕйы президент дӕр ӕмӕ дзы кафыдысты хъӕууон хӕххон аграрон университеты горец уыдон. Мӕ куы рацыдысты, уӕд Расӕгъгӕйӕ мӕнӕ фырсӕрыстырдзинадӕй ма мӕ цӕссыг дӕр калдис, ӕнӕхъӕн зал сыстад ӕмӕ сын лӕугӕйӕ ӕмдзӕгъд кодта, ахӕм аив рӕсугъд кафт у. Алыгъуызон къордтӕ дзы уыдис алы регионтӕй, фӕлӕ дзы махӕн йеддӕмӕ никӕмӕн сыстадысты. Симдӕ хуыздӕр кафт нӕй. Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт дунейы дӕр. Ӕмӕ ма сусӕггай кӕнут ӕви хъӕр нӕ кӕнут, сертификат уын куы радтой, цы фӕкӕндзыстут? Уымӕ уый мӕнӕ кӕдӕм нын у сертификат? Сочимӕ хъуамӕ ацӕуӕм, мӕ сертификат уырдӕм сывӕрдзыстӕм, мӕ нӕ взностӕ куыд вӕййы, цыдӕр взностӕ дзы нӕ вӕййы, уырдӕм сӕ Уымӕй ныййарджыты къух фӕрогдӕр кӕндзыстут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕдӕ ныййарджыты къух дӕр, администрацийы къух дӕр. Сывӕллӕттимӕ кусын иуӕй хорз у, фӕлӕ бирӕ архайд дзы ис. Мӕ архайдӕй фӕстӕмӕ цӕмӕй сӕ бакаст дӕр рӕсугъд уа уӕлӕдарӕсӕй, уыдонӕй уын чи ххуыс кӕны? Уыдонӕй ххуыс кӕнынц, администраци дӕр ххуыс кӕны. Мӕнӕ вӕййы алы аз конкурс Иры фарн. Мӕ дзы уым дӕр цы, цытӕ рамбулӕм, уӕд уыцы хцайӕ нын бахуыйынц. Мӕнӕн ӕндӕр аз рамбылдтам, мӕнӕн Изольдӕ бахуыдта тынг рӕсугъд костюмтӕ. Йӕхи номӕй? Йӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ йӕхи номӕй нын скодта, ома тынг рӕсугъд. Мӕн, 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 мӕн куыд фӕндыди, афтӕ. Ер, ӕппӕты зынаргъдӕр та цы у уӕлӕдарӕсӕн? Сылгоймаджы костюм, ага, сылгоймаджы дарӕс. Ну, нӕлгоймагӕн дӕр зынаргъ у. Ныры рӕстӕг алцыдӕр у зынаргъ. Загътай, бирӕ хӕттыты уыдыстут алыхуызон ерысты. Уӕ зӕрдӕйы фылдӕр цы бахъуыды кодтат, цавӕр ерыс, цавӕр уӕлахиз? Ну, адон, адон бирӕ нӕма уыдысты. Адон бирӕ нӕма уыдысты. Адон мӕнӕ куыд мӕнӕ Ацы зындзинад, зын хабары тыххӕй, стӕй уӕд пандемийы куы уыди, уӕд хъавыдыстӕм ацӕуынмӕ, нӕ бон не сси. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, пандемийы рӕстӕг фӕкъуылымпы кодта уӕ архайд. Уӕдӕ адӕм дӕр нал, ну, нал цыдысты уже, чи, чи цыди, уыдон. Адон дӕр уыдысты нырма гыццылтӕ. Фӕлӕ Сочимӕ та цавӕр кафт ласут? Нырма нӕ зонын. Нырма хуыздӕр дзы чи уыдзӕн, хуыздӕр цӕмӕ уыдзысты цӕттӕ. Уӕвгӕ та уӕ репертуары цал кафты ис? Алыхуызон кӕфтӕ, алыхуызон бӕстӕйы кӕфтӕ, ну, ирон кӕфтӕ, гуырдзиаг кӕфтӕ, кабардинаг кӕфтӕ. Поединок дӕр дзы сывӕрдтон. Дӕхӕдӕг цавӕр кафт уарзыс? Уый нӕ? Алан, ды та кӕцы кафт уарзыс? Ерыс кафтӕн цӕуын же фондз азы. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ уыцы фондз азы хонгӕ йеддӕмӕ иу кафт дӕр нӕ цӕуы. Стӕй разагътат, симд фӕкафынц, уӕд иуылдӕр стынц. Плиты Нодар дӕр дзырдта, симдтам куы рацыдысты кафынмӕ, уӕд дам-иу къарисагӕй, китайагӕй иуылдӕр дам сыстадысты ӕмӕ дам-иу бахатыр кӕнон, сӕ дзыхтӕ дам-иу байгом кодтой, дам-иу ай куыд кафынц, уыцы къахфындзты, уыцы одинаково, хонгӕ симд. Олег, кафтӕн ӕвзаги? Кафтӕн кафт адӕймаг куы кафа, раст куы кафа, уӕд уый у ӕвзаг. Ис уымӕ дӕ. Цы дзы раргом кӕны кафтӕй? Йӕ цард, йӕ зӕрдӕ, йӕ кӕцӕй ӕрбацыди, кӕцӕй ӕрбацыди, хой, йӕ кад, йӕ адӕмы кад. Кӕцы адӕмы бӕстӕй ӕрбацыди, уыцы адӕймаг уыцы ныхас, ну, ныхас нӕ, нӕ кӕны сценӕйы, фӕлӕ Уӕнгтӕй ӕвдисы. О, кафтӕй ӕвдисы. Мах кусӕм афтӕ, мах цӕрӕм афтӕ. Чызг ӕмӕ лӕппу, цавӕр бӕллиц уӕм ис, кӕм уӕ фӕнды уӕ дӕсныйад равдисын? Растдӕр ӕй куыд бамбарӕм? Растдӕр ӕй куыд бамбарӕм? Цавӕр горӕт уӕ фӕнды, кӕнӕ та цавӕр къӕпхӕнмӕ уӕ фӕнды схизын уӕ кафты? Нырма уал Сочи, нӕ? Нырма ахӕм уӕлахиздзаутӕ не стӕм, цӕмӕй Олег нын куыд цыди, афтӕ нырма нӕма, фӕлӕ кӕм стӕм, уый дӕр хорз у. Кӕд ахӕм уӕлахиздзаутӕ не стут, уӕддӕр стут фырнымд, уӕздан фӕсивӕд ӕмӕ цӕрӕнбон бирӕ. Райсом уыдзӕнис сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон ӕмӕ уын ӕз арфӕ кӕнын. Ныртӕккӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕни, кафты кой кӕнӕм ӕмӕ нын куы нӕ равдисат уӕ дӕсны аивад, уӕд ӕмӕ табуафси сценӕмӕ уӕ ӕмбӕлттӕм рахизут, стӕй ма Олегы афӕрсон цалдӕр фарстмӕ дӕм радтон. Табуафси. Олег, дӕуӕн дӕр гыццыл фӕстӕдӕр уыдзӕнис фадат дӕ сывӕллӕттӕн афтӕ сӕ схонон раарфӕ кӕнын райсомы боны фӕдыл. Ӕмӕ ахӕм фарст мӕм ис. Дӕ сывӕллӕттӕ бирӕ сты. Канд Беслӕны сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма Заманхъулы искуы ма дын сты? Кӕмыты ма ахуыр кӕныс кафты дӕсныйадыл? Никуал. Фӕлӕ Беслӕны мын и ӕртӕ къорды. Ӕртӕ къорды. Ӕртӕ къорды. Гыццылтӕ, стӕй астӕуккӕгтӕ мӕ хистӕртӕ. Мӕ стӕй Заманхъулы ног галуан дзы скодтой, сарӕзтой мӕ, дам, хъӕу, дам, дзы балетмейстер. Фӕлӕ сӕ хицау афтӕ загъта, Олег йеддӕмӕ, дам, нӕ ничи хъӕуы, уый, дам, нӕм цӕуӕд. Мы же рӕстӕг вообще, ну, нӕй мын зӕгъын рӕстӕг, уымӕ, дам, ма ссар. Мӕ куыддӕр ссардтам, куыддӕр ба, ну, адзырдтам, мӕ изӕрыгон сахатыл сӕм бацӕуын. Уыдонимӕ дӕр иумӕйаг ӕвзаг ссардтай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Ну, Заманхъул дзӕбӕх адӕм сты, сывӕллӕттӕ дӕр дзы тынг, тынг тырнынц кафынмӕ, кафынмӕ дӕр сӕ зӕрдӕ тынг уӕд кӕны. Мӕ уыдонӕй дӕр афтӕ тынг домыс? Цӕуыннӕ? Цӕуыннӕ хъуамӕ? Уыдон дӕр хъуамӕ адоны цы къӕпхӕнтӕм сбырыдысты. Ссыдысты. О, уыдон дӕр хъуамӕ бакӕнон уырдӕм. Ӕцӕгӕн ӕмӕ радон къӕпхӕн дӕхицӕн дӕр вӕййы ӕхсызгондзинад, нӕ? Дӕхи къӕпхӕныл ӕй нымайыс, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ, афтӕ у. Мӕ ӕз алкӕддӕр афтӕ фӕзӕгъын, ацы сывӕллӕттӕ хъуамӕ феной мӕнӕ ӕз мӕ 10%. цы федтон горӕтӕй, бынӕтты, фӕсарӕнтӕй хъуамӕ феной. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр у, нӕ? Зындӕр у, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ раздӕр куыд загътон, зынаргъ у, алцыдӕр зынаргъ у. Мӕ адӕмӕн сӕ мадӕлтӕн уже уыйас фадат нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр дзурӕм райсом бӕрӕгбоны тыххӕй, райсом у сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны бон ӕмӕ дӕ арфӕтӕ дӕ кӕстӕртӕн. Мӕ кӕстӕртӕ цыдӕрид мӕ кӕстӕртӕ, ӕрмӕст мӕ кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр и кӕстӕрӕй, уыдон иуылдӕр ӕнӕниз уӕнт, Уый фыццаджыдӕр ӕнӕниз, зындзинад куыд никуы уыной, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы хабӕрттӕ цӕуы, уыцы хабӕрттӕ дӕр куыд никуы феной. Хӕсты хабар хъазӕнмӕ сыл худӕн бонтӕ бирӕ куыд скӕна, цауцын ахӕм арфӕ. Стыр бузныг, уӕдӕ мах нӕ программӕ фӕуд кӕнӕм ӕмӕ йӕ фӕуд кӕнӕм уӕ кафтӕй, уымӕй уын зӕгъӕм нӕ арфӕтӕ.